imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko bunakoretwo asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse cheisiko. True. Nichiga kichonsi omonene nomira. Kabisa. Tonyore liba kana ende tuomira nirega kumanya batega libaito aliamurekera sa magazeti ili tukolia rero. It's Friday. Friday. Normally goja begete shati yo kana. Ready for the weekend. Anyway, good to have you on this table. Kabisa. Bia mono sana. So kwa nego mbatenga seti at the Daily Nation starikisa tomo tienyi o tukatano limo mwaka 2023 tukolia Friday. Right, tomo tienyi mbonoro omolero chagete kabisa. Asendo che gazeti epeji ntangani akoteba ya Taifa Leo. Ya Taifa Leo. Ni drama ya kutapatapa. Bakumukwanira ni drama ya kutapatapa. Bakumukwanira umuske Kalonzo Musyoka muragwe kyama kya Wiper. Yani drama yo kutapatapa no. Yani I think no kutabata abugate moina. Ngageta yago chakolengana na ugotatwa rumusumamo iguru yogo yasora ni ase kyama kya Azimio la umoja chingaki aralia gosoka akanveli mpaka running mate akinende maiga yago tebanga maiga yogo tegera abasabi bakira maguta na nyasaye abarandia chimisato oborori bwamo cherete bokamotebi daira nero murai wona karanga yaya tigairane bunairanete litikolia igoro. Okay. Uyu mukwanire yako rukunga Stephen Kalonzo Musyoka muraiwe kyama kya Wiper. Kabisa. A headline in gazeti at the Daily Nation. Igakotebanga the deal Kalonzo brokered. The deal Kalonzo brokered. Deal kie yagarete mpaka Stephen Kalonzo Musyoka gachakwira na sobo mubwa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Igobakoteba iganga one of the proposals ensemo ya Kalonzo ba megetine linga batebetenga mune serikali ekwira na iga number one thing no kwira ni morobilio building bridges initiative yeretiwe okirieti aserichi ke slot yo prime minister achikonyora in other words omanyete bona iga without BBI the only way Kalonzo Musyoka arabe chief minister geteka promissory is out of order number 2 bono ye president because order number 1 ye president ya ruete ne okubeka matiangi yabe in charge of the minister chinde order number 2 nere gojikorwa libagelio chief minister gojiase Kalonzo Musyoka but the risk is a president batna beko nalifa egenteki Warona ko bashuad ata kitaba ashuad agiri gaki understand okay gento kende bate betega iga ngelinga gata gete achikonyora number of cabinet slots asobo mobwa ase kyama kya Wiper na boigo Kalonzo ensemo yaye echikoegwe docket ya foreign affairs maybe waziri wa foreign affairs achikurwa ase kyama kya Wiper na boigo ebintu binde bire binge bakwanete igo mugano ini gomurekere by the way ase page ya kane ne page ya gatana senga city ga the Daily na bwase bakote banga boigo Gideon muhitari go chikotikara bosa because babero kubwati sana Kalonzo kurumaega ne naro chura litigo waka namba 10 namba 10 metera ira fana atari konyonsiga no ale Kalonzo kurumaega nera no era ilo dingo manyane na kwanete nga Gideon Moi pia atakuwa mahali katika hiyo serikali but inyoro na beka masakara yo senator wa Baringo kabisa na beka masakara ya se kyombeka bashone chebya IC I don't know whether he's going to vie I think Kalonzo I think Gideon Moi wetere kyama kya KANU okororia nga Gideon naba segete I think bona babwatani be kyama kya KANU abarobara chigo benefit maybe ase birogo mbalimbali ase serikali mugano ino rase page ya kane gweke page ya gatana senga city yega ya the Daily Nation ase page ya kabere kagete mugano ria Kalonzo Musyoka igoro yoko na cheki na giko irama koina na sekia asomo bwe kyama gya Azimio no romo ke ira sinjere bwe kanu kolenda bada ase page ya kabere nigo egotebekana Ruto so iri ubwoba igoro yogo chiago so ase presidential debate yerobiri uchokolekana asabaro nilibe kerogo kibura yobone bago chamo baerera chi manifesto cyabunga ninki bawo chikokora
Ruto otebire gwetera Hussein Mohamed uyu kagetoro mwariri wa mang'ana Director of Communications. yes otebire yes otebire re tarimo no barachigwa sonania ase presidential debate iyo ikiagera emisafara nabayigo emikutano ya Ruto tiri kumurekwa n'ikinyomba cy'uburari in general. Anyway, mugano nurega sepechi yakabiri kupechi yakatatonga na kibono iga muri kibwe ngaseti yago akotema kumuregera igoro yengane president yakwana litukuria madaraka day kubwatikana no gukina wechi family cyo mwibuli yoyomo tiamente kanire sana true single parent families tiamente kanire bwa se president yatebe gento tekiyarenge very serious nga igentegense kogendera it's going to ruin a setting yale maadili iyo ukunara kulia pwe gesaku kyo mu Africa in general. Yes, in because general. Because omwana agokinigwa yes. na tato mwabo yes. na mamo mwabo ne structure ya family eroro babo mwabo yes. isukuru cyaye mugano yini go murekera sepeji ya kabiri weke peji ya gatata senga seti yega ya the Daily Nation and it's something by the way kwente go discuss gusana onje litkulera romambia se metandao ya nani mbwate discussion igoro ye point here by the way single parenting that ikigekogera abantu bamwe ko ba single parents in fact rero iga okonyoro musubati akugania nyoro mwana batitasoka yes omanya wengi sana wanasema otwale familia yayo koroso no bole masigete biashara byagendete bya bone na babwato umwana lakini bono mwana oyanda keno nyenekero agani komanya ise nabeko bakongusana and the risk of raising a responsible child out of such a family igeko twaro muchando normally it's even psychological in fact because a family setting enchero mwana go kinaro che because if I'm again take tangani mwana agosoma nenchera mo correlate nyombe kera na gukina so enchera akorole family ere organized omusacha nero go coordinate ebinto coordination yere ngia ye family umuntu na bagukina umanyetinga this is our families run right that's why it's very risky by the way I see ngechikolezo konyo mu musubati kuruwaze nkomo kungwa ezikambere to muzajo yi abeko bakongo umwana uli bagukina umanyetinga umuntu kugambe nyombeye mama igo nena musubati ero wende kugamba bona nena anyoma umukungu nero whatever yeye ndio anafanya kila kitu ya itakuwa kazi I think ninga nitakere kolirwa sinjera wikerno actually naruete president naruete jangamoto ko chesi nyomba cyo gale kwa highlight igenteke na go discuss ya mangana igoro ya mangana ya alright ase page ya kabere bono mu professor George Wajakoya maiga yo gutangwa litukulia Jumatatu na kwaigwa matukabere yo kuliga kisigina cya kikonyara tigairi isa cyo county sana ibere nabachi kareti tukulia igoro na gwancherwa goche kubulia ekerogekyo kia uburayibone imense ya Kenya asate abire bwikira nwere na kigwanchera enyasole gusibwa dharani in fact ye kiama kyaje ge kurukunga roots party kagete mbale bagogete aba of course abantu bale bagogete ngigete tigagete irinde bakigosibe meteyo mutebu otenyo gomateke bwata marieta mange sana ekor kwa marieta mange sana mutebu agirende agirende 9:10 no kuganye kiegera nabakonyoro gwakiro chikura na ando koira actually mugano ino ora sepeje 12 ngana ki final yabete cleared ne kombe kyobo choli ne chimbebe gya IEBC elinde gochya kurwanirire kirogo kibura ibwense ya Kenya sobo choli yobo ne bole bosio abasa gotebanga slogan yaye gere nga shake the tree nyegelio mote nyegelio mote amataiteke amato anyway mugano ora sepeje gatano limo gegasenga seti ya the Daily Nation na sekiombe kyobo choli ne chimbebe gya IEBC chinga kikegendrete go clear abana siasa au wechikulige birogo obyage siasa munyakero gwo bwekiombe kiwa fula chebukati gatebire nga abantu bali babere impeached especially aba governor na murayo ndebwensi obere impeached kurwa se ya BC na era utari ko bakiliya digo chikurwa nderekero gwo kyoburayi goseburayi bonde bonse idago governor go sekero kende gyonsi aigase bono Mike Mbuvi Sonko uyo kabero mugavana bwe county ya Nairobi na Ferdinand Waititu kabero mugavana bwe county ya Kiambu batali chikoboria babwato mu cyando igo aba babekere bina allegations ye bibigenda to kugambwa sekigambero nabo barabe clear because determinations inchirarwewa
you see kere kambero gi adita meeting umuntu toke na mama journal yota be cleared. That's why I got tebanga only hosted aspirants barred from the polls. Sonko na Mombasa Hiyo hakuna. Okay. Kuna kabisa. Lakini yo nyangaini yaweke petition kero kende gendrete kotini ingemsaidia. But appeal maybe alikobeka at least yemokonye keberende yaya getaranachwa. Karamwajira. Bekanga masaka yago. Alright, ase page ya gatatu abakenya bono nigo bangere kuburirwa nande ne wizara y'obachenwa kubeka chimaske kiagera ebinyi bya COVID-19 nande bya mentakane sana ase kakiwa umutienyo omoyetire yegotebekana bono kerenge kigendete gutira litukase litku ase bono wizara y'obachenwa yegoteba abakenya nande bagenda kubeka mask kwenda kubwatia machikalia abekire ende gutanga ebinyi bya COVID-19 byagendere gukina mugano nora sepeji hata ona kabire gaiga bugo cyane sana bwa semo deputy president Dr. William Ruto amono bomo bwa Kenya kwanza bwatebirenga 1 million supporters babo mobwo niko barusi wa se register yo waka chikura ya IEBC so according to allegations yechiaye igagotebaga igarenge gukwana ya in fact yase ekeombekeria kie ababalozi be chinse chebo mo obwa bongereza European Union abwa aba hosted bwo yega ali Karen Nairobi igatebetenga voters 1 million abubalela ikiri gwakira Kenya kwanza chikura nge barusiria se register ya IEBC. I don't know how true this could be. Nabugate ubumanyi bwa manganayo. I don't think supporting so. evidence I don't think so. Because inereganga mono kagete oroboti urunarura ase monya kirugo bwa bochone chimbebe wafula chibikati. Thank you. Yes. Nabamubule naba atugutire tamanganayo. Yes. Kolende atebenga nabara chikurigere bwekerunu neri abakichikura. For example, bono inchita kerwa kerekura yana sigetu kya ensembe kerongo check because the system ebe kerongo check ya okonyora obekire maybe account ya wajia so inara mangana batete barachikuligelia so weekend no kunenkoranga kunenki in fact bono ige code error already nabo gutuma details gutuma number yake bande ya collected message so register asogwa kire kurege tu kya onkereki lakini mangana yo mokonyi bumurai bwense muske William Ruto amangana yo tukutire tara gatebe server erendre kabisa ne register ire public ne register mbiere muchando ndo bwense to iyo ngani no rase picha gatano kabira the same time bo mubu wa Kenya kwanza bagotebanga Entongeo Kalonzo msio ka komenta asazi mio no nyoche to. Nkagete kuno kweremia brigadier because Kalonzo kero kumuligelia no ngorwa Eastern. Yes. Nere kingpingo. Nabwate numbers. Nabwate numbers. Ichi chiagelire. Manyete naye kero bwate numbers chiago. Na chiagelire nera akora tebe ngurachi. Yes. Okora gungwara ke kwara ligere nanaki so wocha koigwa nane ko muirania it means ngazimio yaro china naki mungwana utia tomorete tonyore numbers chiria but language ya siasa na vile kabisa ni kweli to dismiss your opponent yeah true ase page ya gatatu ntararwororo abaibuli bono nigo bangere koramika sana bakomugania umwaziri w'ichisemi musike professor Magoa koimukelia chief principal n'abalimu abanene egetambu kerekene because yaro kaninga niko bakale commenta efisa na sikuru asebo igo bono ewaziri ose ewizara y'ichisemi egoteba chisemi mbosa but in the real case abayibuli bagokana chibesa chinyinge sana efisa cy'ichisukuru okay aiga masomo gano omulekera sepeje komimba mulekera tegeka bagoteba ngana ki abasomi bali bakurwanderera magana climate change bakubulia barayi bechinse aho ko make sure nga bayikiraniriye chira kiri bakuri kigo kya kobekemerubeli yo kurwani climate change mugano ino rase page komi at the same time page komi na moga igando che company ya yeye moye jigalia batanga stama bagayemeremo banyinia nini enyorenga seti yebwe nyerora mange and then page komi na kabire ne mugreto mugano nga who is ahead Ruto now claims Azimio lagging by 8%. Amangana nara soka ingeke umbekeria keko korobo tukibwe serikali intelligence ya sokiri report eko tebanga Azimio nigetanga ine bosio bwa Kenya kwanza. Lakini bwana deputy president William Ruto ritskuri goro gate betenga intelligence report ino bokora gere doctored.
yabwate gekoro kinga Kenya Kwanza getang'anirite Azimio by 8%. Alright. Mugano ino omurigera sepeje 12 at the same time peje 13 nkoro kirege ng'aki musubati Martha Karua bona gochikoira na ase ngome yaye ya Kirinyaga ase chikampeni chiriaga ndreta asoro kongororerwa Mount Kenya linde kumuriga lichikura Raila Odinga ase chinsemo chiria. At the same time umongina bumugabana bwe county ya Migori okotho bado musubati yoga kurukunga Helen Odhiambo ngoso aligeti Omanye to wamwire go support Azimio lomoja na Raila umusacho ye ka go support William chikura nawe chirego wono which means nga umayete bali barabuko bagosoa nyumba bagosoa nyumba oyo munaro ucha ku win and bono it's rumor ndingo musubati yogoriyo bo women rep umusacho ye ukotho bado ate kuriyo ba senator wa Migori wono brigadier ntokera umusubati o chance ya sinchiro ara chikoiro women rep because no manyete county ya Migori ngati yechi stronghold chia muske Raila Odinga. At the same time nabera be game plan yabo batebe ngaeswa gochia at the end of the day to kwira nabo konyoro muntu ira bonege ntokyo go ijania musubati yo rusi rieto bado kurua sama sakara nini yego ikarusi tata geti kuba we associate ne riete rio bado ikarusi inde kurigia chikura goikarusi lakini ende marogoba ngai bakwira ende kurusiri riete marogoba ngai bakwira na guchia fine lakini kigata ende kurusiri riete rio bado elieta akurusi tu because moina alindiro lile for example UDA bono gosireria aba manyete aba kichukura nuko chieza na baru tu asinini okonyegerie chikadi tu akeiga ichukuro nyorete mambi mapema sana ende siasa nenzezi note botana kabisa mugano ino rase peje 13 seti ase peje yakane bono abangwana babugate chiba chinyomba cyo kwegokia nigo bono bamutagete batete umukonyi bumurai gwenso muske William Ruto akwane igoro yengana umubunge okorokwa nere Kimani Ichung'wa beka ase ebunge kugania ebinyugwa byo gutindia bimentu ebango bono abanyani chibaye chibakire bakuburia umukonyi bumurai umuske William Ruto ebi na bibi ebintu biri kati ye manifesto yaye ekarara chikoiro bugambi because bakorara mikanga ebiasara bya bibirache gokea because ebinyugo ebikomento ebango means nga bantu mbago chikonyara gosibea endagere kabisa katika tinga seti yegamba muri kerete chi article chirikire ao kurwasi abamanyi bamangana ao aigase county epeji emerongevere ne yamasaba kumurekera chi county botambe ngana kichigenderete gukora kubwatikana nebiminano byo kuriye kerego kyo bugabana aigare ro bamurekerete county ya Mandera abwase bari kerete ose bamurekerete gaiga kurukunga Hassan Nur Hassan uye kuriye kerego kyo bugabana bwe county ya Mandera gwetera se kyama kya ODM se kiminane kibo igo keregati ya Mohamed Adan Khalif uyo kuriye kero kiwetera se kyama kya UDM nabo igoyo kabero mu waziri Adan Mohamed ligale kurwa se kyama kya Jubilee kimina negetinde sana gyo kuriye bugabana bwe county yo ya Mandera at the same time ngujiri backing of Kinyanjui fans bitter rivalry with Kihika ataka kwenye kuwa na sepeji ya gatano karayi kwana makonye nyoka ekera bono ekege gochereke gyo bado ne wife yaye wona andegi yachirega ngujiri no maitene mugwata ni omane sana gwe kyama kya UDA na abo musani omane sana bwo mukonyi bwo murayi bwensi bono libaga akomusira umusubati Susan Kika koligia obugabana bwe county ya Nakuru otebera uti kumusira li Kinyanjui mugavana robono iga uyu ora sensemo yobomo bwazimio ngakiorage kwande mugano ino ora ira igase penje 22 asaba ijaneti yabangu mujumbo bahati Kimani Ngunjiri kumusupport umugavana bwazimio mamincha yoko support mu senator bono Susan Kiko yo kuriyo bugabana bono ubuganetie wetera se kyama kya Kenya Kwanza ekibono kiamanyire koleta eturubo ase timu eliego campaign eli Kenya Kwanza imeyana Nakuru where Kimani Ngunjiri are one of them iye goro kingo monto nabwate soft spot uchia se Azimio nonyore Kenya Kwanza bono yarenge yangere koleta obwoba goikanonye ya oro kibono nga
igata gete kwe airline ne timu ekubua kero kende kero maite wana siasa mbali ko make step etari calculated mostly so which means maybe oligere yororenga oligere iri orore maybe nakurwa igentege ngona kire gendegi achire tigaso asegentege ke kuchiko aso possible possibly na chika kie chumo swati Susan Kika no akurwa se no akurwa sorongorwa bahati ayigasara ari mujumbe asengujiri ari mujumbe otebire nere bono abantu baenera mbari kuchiko musira ngujiri nere bono tigari gie asakuri kurwa arose na ira nabis endo yasepeje yo mugabana we county ya Mombasa Muskeli Hassan Joho nigatebrenga nale nobole musana ng'omujumbo muvita Abdul Swamad Nasir nachikuiro mugabana we county ya Mombasa wetera sekia makia ODM right essence ntegeteko so essence otaragenda sechiko sorry right pull out yenga seti yiga ya The Daily Nation ikorokunga DN2 katika tiga yiga bagotebanga The Voice rero bamurekere to musubati ukorokunga Martha Karua right Kenyans write letters to knock Kenya leader Martha Karua after her nomination of running mate for Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party bamurekerete kangana kyaba Kenya abange anene abasubati n'abakenya boko wanyukuya nki babere bagukwana kubwatekana na kwa Martha Karua ama ibintu bino bibachapishe tegaiga na alina egalimo brigadier gochechi nsemo chia keroka gapeninga egali yo bangina bayichire sana bali korua ekegeni abange namba nanyo leta batomo manyeti chingo tu kabisa lakini chingo tayo monginere it means at least abange na ba kolengana baru babere sideline ndase kegetambe nere chance yokora baru chibabwate na baru barachiko so sense mu bugambi. Even the president said that litkolia Madaraka Day and for the first time issue ya agenda nguchire go determine sana ngikikure chiwa kuchire boshyaiga issue ya agenda. And that's why the Deputy President William Ruto na soka gakwana regente kagatebanga era se cabinet yeserikali ya yonya guchigochorwa na chikuru webiroge binge sana guchasa basubati ase cabinet cia boy go kaiga litkulia roma muregeta mangana ads mangana yogochora nini na boy go being a Friday litkulia roma muregeta mangana nganga yi abantu baraumera ne kwegokia right maete litukolie Friday uneli ria abantu bagotimoka kanyora weekend bono abantu batatu kumanyanga ngai basanige tabago chakova elinde bachiko kuruzie birukunya bie wiki ende ko refresh obongo na ande Jumatatu baira nemere maandamano nigagenda tukagana sincere ya DRC Congo kubwatekana ji uko musana ko genda tukona kibuga kati ya serikali ya mona bapinzani bense iyo the same time ogaiga mbamorekere to muganonde nganga ki musacha naro kurunga dep abete go celebrate maigaye ki nakuna chua imeyense America ase abete go tebigunga lazima akanuchi bese maigaye umuntu yo mukulika story yo mutandao yo kumusaririye alright mugano ino ora sepe jemera agasari kwelieta nine ngorosigurire ngorosigurire kwetere obotugocha at the same time bakatebanga bakenya 1.6 million mbabuga ati access to phone services kubwatekana ne chi location chinyinge kitabuga ati network isaine litkuregoro naro cheke ombegia communication authority kako tebanga ge kuchikomenta chi must asa chinsemo oerinde gutingia network inyoranga noene kero chikura chiwakwa network ngutumikire sana yo especially asamangane will transmit results kurwa sebitu au askolengana na election laws ilichi abete chiko etiwa yes mugano wima chomo tele no mulekera kagete na bekonyarikana brigadier network oswa as chingongo chionsi mense ya Kenya yes no nyen services na bekonyarikana yes because osa koligereria ebituo byo gwaka chikura no niga ali asega ali tali goikabuya ebituo mbikolete biro chinde baratumika no ne chindege wikarania maskarali yo gwaka chikuraro. But I remember last elections ekero IEBC aleteta mwa babwatani au elinde kotema gukwana na results chirabe chitu transmitted nginyorete ezira chilobo lengo mo chief executive officer o IEBC that time yes uko insist yo kotebanga chinse monjire na bono northeastern network ita yabata chikonyara gotoma results electronically nginyorete mo chairman o
Royal Media SK Masharia okotebanga there is an option you will transmit the results through satellite technology akamenya for example kama akotebanga ncho mwenye ne TV amebo ko broadcast kurwa kwa so tebanga network itayo omuntu are live kurwo using this technology. Why can't you use this technology? All right. Iswali lindira neri Eliabete likong anyete karolire kene mona liko kwira. I remember when they were saying what monu ngakira. So na biko anyway obituary sinje muri kerega igati matiko senkirasi chigo sorry to marwa. Asensemo yegasero chigo sorry. Obunyangongo bwa Nations League mbwachagete litkolia igoro ase litko lia lero Kazakhstan chiragoso na Azerbaijan Latvia enyaligani Andorra Croatia chigoso na Austria I mean Lithuania chigoso na Moldova Belarus enyaligani Slovakia Belgium chigoso na Netherlands chigakibo igo ensemo ya kabiri ase gaseregie chigoso na bagosolia bamulikiretega Kevin De Bruyne mugosolia we club kia Manchester City arachie na ande gochia kurwanda ekegwa ekia mugosolia umya bumwaka asensemo ya bagosolia imense ya Uingereza ekerara chiko rwanera amona bagosolia Mohamed Salah Virgil van Dijk mugosolia Harry Kane na Sadio Mane gotema kwimukia egekombe ke guseke gweka sentunde ya gatate bwatekaneti actually na ramurekera sensemo yechi gosolia Singa City de boigo ya the Daily Nation. Alright, ntagete. Dondo ngayita koire dondo lero, nkengo bwate. Lero, ende una kyo kongendrero. Lero inchengo bwata sensemo ya dondo. Yo gonzo igochia. Ntagete ngotali ngora. Ntagete nkoimokie nkoire mpaka chinsemo chia mulot. Bomet. Mulot hapa juu mulot. Ndio koirare. Lero Friday. Lero motimoko. Dondo research elimo. Musacho yoiga analete gosiba amache. Ya Kenya. Ya gatebanga nikia ebyana enkulia. Ekara zibire omanya kwenda mwaye wembura mukae buno bukano. Omwembura kweli. Yes. Musubati yakaboko lemelia se kigetambe. Kalemeli bwana. Gateba ya bwana. Nonya na abere konu ya isanire. Monto yo narere. Monto nkoyire bo bwana monto nkolire bo. Akatebe gentonko kora ankoimoka. Akaimoka. Akanganya kurwabo. Musajo lia gachugocha maroko konyora muswati otaiyo. Okateba nkieke oyo. Ngayaje oyo asinara agendo oyo. Atmairane. Oyo chimaire jieliro oyo goikaira no. Muswati olia kaenda nyasaka kamusenia. Akachaka biashara iga. Ngambia saraiga bekabugata bonjuri boke ekaro bya bugata akagora akalimu ugorera akalimu wagachire omenyire bya kigima kabisa lisaja ligatituramaru mpaka likabe nuisance bona azilire likonya kunga ona akaba nonya geto mugino lyo ada betenga mileage yare bona ero manyene mileage gaer nere bye kore ona kali bye kabono nere bono ero beire nuisance na ali asabagozia macho maitengora arutera balo musomo bamoli kenki nayo isaine muntu bozosere mukai muka uno maita sakara meta bne e queen ugo chikolenga lyo de queen ya yo koteba tikaendo ake sabali ugo ikororo marago baiga musbatara sieka nabwate duka ya kabisa yale nabwate duka ale bisi kabisa ugo sieka ngesa moja iga ugo chokonyoro muntembe ya munyale kabisa imbura ya tuete kamutwera ngizikago bona ebundete geitensem uchikoligereria kora odali mosacho lyo ngitete mo subati lyo mosacho lyo kugania go saba mabira gutuga mamba kanse oteba gaki my dear gaki my sweet kiana gaki story egabere gaki nyabere my wife tin koirora kabere gaki nyabere nyanjire gaki nse mukungulio goswega ali aime okota security wako imukyo mosacho lya bakumuruta kurusiko yegeita ujisiko yegeita tumwambia kwenda kabisa kama seli kabisa musubati yakagenda musubati yagaswa amenyete buya amona abana baye isacha lirikairana wow tiga out of story inkwane ebintu bere byenge sana point number 1 ntagete ku advice abantu bategerete yuga especially abasaya bake bale age yo gonyuma lakini bakana gutabataba go develop ya bakona gutabataba
bara unsettled. Hajaamua. Hawajatulia. Motigana nobobe. Osasobobe. Onye kama imebiding abantu ngotigana mule no muntu. Motigana asobobe. Right. Even if you want to break up, don't break up with hatred. You never know. Asora omero muntu in future. If you have to part ways, if you have to break up any relationship, any marriage, anything, mo basa gotuaro bo bisagati ya ino even thereafter. Right. You never know. Esora omero muntu. Na Ento kwa support ente ba kwa ento kemwali. Na rochi no nyene kero mugavana gwe county ya Machakos batiganete na musubati Lilian. After mega yaye mugavana kera gwate birthday na muchigete Lilian yagacha batigaine musangiririkana andi bakikaranza amo boziali yabalene nako gogo tali raisi ege tokyo moelio pingo kolera ntebega sometimes ngote bande Jacobunga hardship sinchire amatemu nale no emechando nere wocha tebu atikerenga kiyo kugoita lakini yebu atekerenga kiyo kokororengererie constructively na kokokongia onyare gukora egento gikokonya in life umusubati oyo kero kende onye tabanga no gwikorwo kono musachoya tari gucha gukuruguta bongo nganga ngo kora survive je gweko monyene bakikagera acha gucha ki business bona abereri ente sometimes emechande kirego chatia kunyirigerelinga igobuangire Nyasaye takutageti iguragereirie noborogi gorogire and stuff no sometimes situation injire chigocha na chiba chinkongu in your life echiko go prepare number 1 onyare kuigo kobongorenge reconstructive ngana kingo koranso ke koruma it's until you muntu kurutire ngoro imena ryo rake sabuga by the way ngakina nyare gosoko kuruma o ake sabu osoke siko you will be very creative. In fact, you will ngandio konyoro creative. Kero wachi besa usake utawachi besa. No, in fact take kero utawachi besa. Konyoro kolengeri sana. Nko chinyora igavone round ye. Omutangeri weba. Na in fact tunaone kero utachibuka ati naliye njale ukulia. Kozo jugwete nyama ya atio kiribia. Akini kero chibuka ati mubuku. Njale It's true by the way. Yes. Yeah, it's true. Anyway, ya tugora. Kagitabo mwancho mategereria no mwancho murigereria. No tukurira. Umuroberi wensemo ya chigazeti na gwate gazeti yane ya Taifa Leo nchana bwate gazeti ya The Daily Nation yes. At the same time go touring live aso mutandao ito social media yes Facebook na YouTube yes page ya Kiss FM 94.1 na YouTube boy Kiss FM 94.1 kabisa toko tabangambia muna sing joko nchora enkayo mugusi inde kwa nyora chigazeti ya chigana bwo chinyora onyore ayamurikeire aso bwagare yeah, wekanane tukulia Monday nasema bye bye. Asante sana. Kwa hilo vya ndo manye ariruburto asama gazeti kurwa Kenya weka kinse chisiko bunakora tu asore na Kisi FM. Imanye ariruburto asama gazeti kurwa Kenya weka kinse chisiko bunakora tu asore na Kisi FM. Imanye ariruburto asama gazeti